Depuis toujours, l'humanité chante l'amour comme le plus noble des sentiments. On le glorifie dans les poèmes, on le sacralise dans les religions, on le vend dans les films. L'amour est devenu la grande promesse d'un monde sans chaos, le refuge des âmes fatiguées, la preuve ultime que la vie a un sens. Mais si tout cela n'était qu'un mensonge biologique, une illusion programmée dans nos cellules pour assurer la survie de l'espèce, et si derrière chaque « je t'aime » se cachait seulement le murmure de la nature, disant « reproduis-toi », ce serait un choc, une blessure pour nos rêves les plus doux. Pourtant, il suffit d'observer sans romantisme pour voir la vérité nue. L'amour n'est pas une magie céleste, mais une réaction chimique, une mécanique du vivant. Quand deux êtres se rencontrent et s'attirent, ce n'est pas le destin, c'est la biologie. La dopamine déclenche le plaisir, l'ocytocine renforce le lien, la sérotonine stabilise l'attachement. Ces hormones créent une illusion de fusion, une impression de sens, alors qu'il ne s'agit que d'une stratégie subtile de la nature pour que nous restions ensemble le temps nécessaire à la reproduction. Les poètes parlent d'âme sœur, mais la biologie parle de compatibilité génétique. Ce que nous appelons passion n'est souvent qu'une réponse chimique à une odeur, un visage, une voix. L'amour n'a rien de spirituel au départ. Il est une ruse de la vie pour perpétuer la vie. Arthur Schopenhauer fut l'un des premiers à oser dire cette vérité sans détour. Pour lui, l'amour romantique n'était qu'un piège tendu par la volonté de vivre cette force aveugle qui pousse les êtres à se reproduire malgré la souffrance qu'implique l'existence. Chaque fois que nous tombons amoureux, ce n'est pas notre bonheur que nous cherchons, mais celui de l'espèce. Schopenhauer voyait dans l'amour une illusion tragique. Les individus croient poursuivre leur plaisir alors qu'ils ne sont que des instruments du vouloir vivre universel. Le désir nous trompe, il nous promet la joie et nous livre la servitude. Nietzsche, lui, ira plus loin encore. Il dira que l'amour, sous ses formes les plus nobles, est souvent un masque du pouvoir. Derrière la tendresse se cache parfois la volonté de posséder, de dominer, de s'affirmer. Aimer, c'est vouloir que l'autre nous appartienne, qu'il soit le miroir de notre valeur. Même la passion la plus pure, disait-il, peut être une forme d'orgueil. L'amour n'est pas seulement chimique, il est aussi un jeu de force, le besoin d'être admiré, reconnu, validé. Nous cherchons l'autre non pas toujours pour le comprendre, mais pour nous sentir exister à travers son regard. Freud, plus tard, analysera cette illusion avec son œil clinique. Il dira que le choix amoureux est un retour du refoulé, une recherche inconsciente de nos premières figures affectives. Aimer, c'est répéter un scénario ancien, c'est rejouer l'histoire de nos blessures. Nous aimons ceux qui nous rappellent, d'une manière ou d'une autre, les premiers visages de notre enfance, ceux qui nous ont donné ou refusé l'amour. Ce que nous appelons amour véritable est souvent la tentative désespérée de guérir ce qui fut brisé. Mais cette guérison est une quête sans fin, car nul autre ne peut combler le vide laissé par nos origines. Les stoïciens, bien avant tout cela, avaient compris une autre vérité. L'amour, sous sa forme passionnelle, est une dépendance, une perte de liberté. Marc Aurèle disait qu'il ne fallait pas s'attacher à ce qui peut nous être enlevé, car tout ce qui dépend de l'autre échappe à notre pouvoir. Sénèque, lui, avertissait que la passion amoureuse est une forme de folie, un vertige où l'âme se perd. Pour le sage stoïcien, aimer, ce n'est pas se fondre dans l'autre, c'est le respecter sans s'y attacher. C'est accueillir le sentiment sans s'y soumettre, comme on contemple une fleur sans vouloir l'enfermer dans une cage. L'amour vrai, pour eux, n'était pas possession mais lucidité, savoir que tout ce que nous aimons est voué à disparaître. Et pourtant, malgré cette lucidité, l'amour continue de nous séduire. Nous savons qu'il peut nous briser, mais nous y revenons sans cesse. Peut être parce qu'il est la plus belle des illusions, peut être parce que, même s'il est biologique, il nous offre un instant d'éternité. Quand deux êtres s'aiment, le monde semble suspendu, le temps s'efface, la solitude recule, la mort se tait. Même si cette extase n'est qu'une illusion, elle a le pouvoir de rendre la vie supportable. Nous sommes des êtres de conscience, mais aussi des êtres de besoin. Nous voulons croire que tout cela a un sens. Dans le monde moderne, cette illusion a changé de visage. Nous n'aimons plus seulement pour procréer, mais pour combler un vide intérieur. L'amour est devenu une quête de soi à travers l'autre. Nous ne cherchons plus un partenaire, mais un miroir. Nous voulons être aimés pour nous sentir réels, pour échapper à la solitude numérique, au bruit du monde, à l'angoisse du vide.
Mais plus nous cherchons à être comblés par autrui, plus nous creusons le gouffre de notre dépendance. L'amour moderne est un paradoxe. Il promet la liberté, mais engendre la peur de perdre. Il promet la fusion, mais renforce l'ego. Jung dira que l'amour est avant tout une projection. Nous aimons ce que nous portons déjà en nous. L'autre n'est qu'un écran sur lequel nous projetons nos désirs, nos ombres, nos idéaux. Quand nous tombons amoureux, ce n'est pas l'autre que nous voyons, mais la partie de nous-mêmes que nous avons oubliée. C'est pourquoi l'amour peut être un chemin spirituel. À travers la déception, il nous ramène à nous-mêmes. Quand la passion s'éteint, il reste la possibilité d'un amour plus grand, celui de la lucidité, celui qui ne cherche plus à posséder, mais à comprendre. Alan Watts, de son côté, disait que la vie joue à se perdre pour mieux se retrouver. Dans ce jeu, l'amour est la plus belle des blagues divines. La conscience se divise en deux pour goûter la joie de se reconnaître. Il n'y a pas de séparation réelle, seulement l'illusion de la dualité. Quand nous disons « je t'aime », c'est en réalité la vie qui se dit à elle-même « je me reconnais en toi ». L'amour alors cesse d'être biologique ou romantique. Il devient un acte de conscience, une reconnaissance de l'unité. Mais peu atteignent ce niveau de compréhension. La plupart restent prisonniers du rêve. On aime, on souffre, on espère, on recommence. Comme Sisyphe poussant sa pierre, nous répétons le cycle sans fin de l'attachement et de la perte. Et c'est peu être cela, notre nature. Être des êtres lucides qui continuent à croire malgré tout. Nous savons que l'amour est une illusion, mais c'est une illusion dont nous avons besoin pour vivre. Sans elle, le monde serait froid, calculé, insupportablement rationnel. L'amour n'est pas un mensonge, il est une métaphore. Il nous montre ce que nous voulons devenir, des êtres capables de donner, de s'oublier, de transcender le moi. Même si la biologie en est le moteur, la conscience en fait une œuvre d'art. Ce qui commence dans la chair peut se terminer dans l'esprit. Ce qui naît du besoin peut devenir choix. L'amour biologique est une graine. L'amour spirituel, une floraison. Mais il faut du courage pour voir l'amour tel qu'il est. Il faut oser admettre qu'il n'est pas pur, qu'il est fait de désir, d'attachement, de peur et d'orgueil. L'aimer malgré cela, c'est l'aimer en adulte. Refuser l'illusion du romantisme, c'est retrouver la vérité de la tendresse. L'amour n'est pas parfait, il est humain. Il n'est pas éternel, il est vivant. Et dans cette imperfection réside sa beauté. Car tout ce qui meurt nous apprend à aimer plus fort tant que c'est là. Peut être que le véritable amour commence quand on cesse de croire qu'il doit durer. Quand on comprend que l'autre n'est pas notre moitié, mais un compagnon de route sur un chemin sans promesse. L'amour alors devient un partage du présent, une reconnaissance mutuelle de la fragilité. Ce n'est plus une illusion à détruire, mais un rêve à vivre en pleine conscience. L'amour est une illusion biologique, oui, mais c'est une illusion consciente, et c'est peu être ce qui sauve le monde. Car tant que nous aimons, nous résistons à l'absurde. Tant que nous disons « je t'aime », nous refusons le néant. Même si la biologie en est la racine, c'est notre âme qui lui donne des ailes. L'amour est l'endroit où la nature et la conscience se rencontrent, où l'instinct devient poésie. Et peut être que c'est justement cela, le miracle, que la matière ait su inventer le cœur.